Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. On 31st August 2022, the Seng Samla Maulai Pelun, which is a conglomeration of all the youth organizations of Maulai, had submitted a memorandum to the Minister of Arts and Culture, Government of Meghalaya, Sanbor Shulai, to request him for relocation of the CRPF camp from Maulai and for the setting up of a de-addiction center in its place. Speaking to media persons, the president of the Seng Samla Maulai Pelun, Samuel Biam, informed that the purpose of submitting the memorandum to the Minister of Arts and Culture Department, Sanbor Shulai, is to request the state government to speed up the process of relocating the CRPF camp from the premises of the Arts and Culture Department in Maulai to some other location. At the same time, Samuel Biam also said that the Seng Samla Maulai Pelun has expressed to the particular minister its eagerness to instead establish a rehabilitation and de-addiction center in the same premises so as to cater to the needs of the entire Maulai locality insofar as its efforts to address the menace of substance and drug abuse amongst the youth of the area is concerned. Apabila berkini kebentar nak kalian juga ke Seng Samla Maulai Pelun. Kejuan yang kedua ialah Pak Sanbor Shulai, Minister in Charge Art and Culture. Kadang kalau kena ngirim ke kamat yang kadang nama tak ketika CRPF camp kepada nak Maulai. Pi ngatai pilai ini bagi segi press and media. Aku tu kupur golden ke jengki kepada demand ban shift no ya ketika CRPF camp nak Maulai. Pi ketu kejeng demand ban shift no ya CRPF camp nak Maulai. Kadang nak duk ketu benai fab jok arhajar arpoi kum tahi hadin tu kadan mi tu kecil tu kasantrik jong bana agos jong sudah melala te kadi ke kam hoi ngilan nang remain nak kepuar sekepuar te ring kepat i mi nunu so te de hak kepuar ngadang kenal sa ba de hak ni ko bana fab jong artrik bana fab kepuar ba kadan kui kepurang ko mulai ku chief minister wan ni remain piang ya kani ke issue nak kalian ku chief minister tu por ai ka asran ba unsa ai ka direction show Arts and Culture Minister ni ibat hak art santring wan kalian jong Minister in Charge ulah khot ya kini ke stakeholder kata kemot ke CRPF kan di MLP nang tala nang baklai mat ba napok urban ban walk out ya kini ke kam ban shift ya kini ke CRPF kan syakawi berkejaga kata ka bumut syaka syata support new law habis begini kebentangan dengan kam kelas sak pendik sak kumtu tengidang yai up kena kepilti ban kalian ke department ke simkhia bahwa habang ia penduk bentak sengi bari pasar Sanbor Shulai ila persengau yang iba kejeng kelong ba na kalian ke department kila dan kejeng temu ban karya ya ke CRPF ya kini ke CRPF kam nang tei nepok mulai Henry Pat kelong ba na kalian jeng itu stakeholder ke badan hang thie ke bomot ba ke CRPF ki he jeng CRPF ru kila long willing ban karya dan kalian ke korban ke mengikat ke kejeng tu jeng Pak Sanbor Shulai kelong ba ya tu yang ba ladap mang san akar ke jaka syakini ke CRPF kan nak betak CRPF kan ke bomot ba nak kalian ke MLP ru ke dalang haju kanang ba ente lah kami dan kenu te Henry hapeng juga ni kejeng ya lenti kami bar ka hatu kepor ya tu ingi yang ba kedan ki kenhun ki ba persya nak betak ban shift ya ke CRPF kan satai ni angnut kalong ba kumbang lakaran syai minister watak sini kalong bangi bahaga tu kesiki ke bangi present syai ke bangi IT syai kalong ba haga jaka jaka CRPF kan keserkaan lapor kat duduk betangan itu ipi kamdan ya ka rehabilitation center dan ka de-addiction center nak bentar kini samla ki kun samla ki bongok drugs yang nak bentar katu CRPF kan ngim dan kami CRPF kan ngi pekat kun kejing kelaja kepur kalau bagi dan kami ka de-addiction center dan ka rehabilitation center pemulai tengi lap tentu ye ba lada long kabala lada la ban shift CRPF kan nang tei kemut bu no set up no dak ka de-addiction center dan ka rehabilitation center pemulai dan kalian jung iru yo good suggestion te ila keren mentaru buat Minister in Charge of Social Welfare te kalian kejongki kila long
ki soya hap ya kenika suggestion ke bangi ai mangi nak liak seng samlang belun nak benta kini ki jengnan kam ping ong kumong mene ba ke jeng kalong ba nak liak ke sarkar pat kadam ke situ ko jeng ni tang nak da ba kidan ke liak persya henry ilo ong pat ba kin sa walk out dia ni kam da ka kin khat lang ya kini ki kunhun ke persya khanang ban solve ke ni problem namar ke bukan kalong ba hap perkhat da pa ba da ke jeng kam ju pa ki kita ke di addiction center beling ni community ke ni ke di addiction center ada rehabilitation center kalong ba ngani thui pi ba ke jing ko pun ba kilom yen kham tam kini ki kilom yen ki produk jenjar ma ki produk wa kini mi pa ki em sungi da ki kam ki basyuk pela kan doi jok po ka problem ki kalong ba idan ki khun ki bangok ba kini ki jing di bus ni kham tam yu drops da ba kin le sa kini ki private rehabilitation center ka sem jing ki da ba ki sem jing ki de ndan lenti da kumai da ba ka lenti da ka di ka kamram ku jing ba ngikit iba na ta ke la salah ka di kamram tangi bagi persmau da ba ngi persmau sa ka government kumta sultanat pada kalian iba sambor sungai ilah karan direct mentayo minister in charge ka social welfare nak bata ka ni ka kam dan kalian minister in charge lu uang bersim khai ka kam khmat jing ilah karan mana layu la karan sai ba sim khai ka ni kam ba ka di ka suggestion ku baphan nak benta ka jing mentua jam ki pai song jam jela ham tam ni kilom yen produk ki keduk jing ki ba mla ba siu hagar rehabilitation center henry hagar private rehabilitation center henry la kadan jang sarkar alis ka jing siu kan ke perit ladi ki la lai tang ba kan lo ka jing mentua dan benta jing ki henry ka jing semua i ba kong san kalong ba CRPF kan te mengila di man kalong ba ki shifting equality ba kanum dan su kanum ka jing ka jing ma kanum dan su ka jing ni ki kan ba kan dan ka jing stu jumun la ka dena ko kan kun ka baliang ki ba persya